Ахсджиаг цаутӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Се ппӕт курдиӕттӕм дӕр ӕркӕсдзысты. Битарты Вячеслав фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Байхъуыста сын сӕ фарстатӕм ӕмӕ фиппаинӕгтӕм. Паддзахад амалхъом адӕмӕн ӕххуыс кӕны. Уый сӕхиуыл бирӕтӕ банкъардтой. Дарддӕр дӕр ӕххуыс исдзысты, фӕлӕ ӕндӕр хуызы. Нӕ горӕты сӕйраг парк, Сабырдзинады проспект, Доны станцӕ. Уыцы рӕтты ма ис нуазыны доны фонтантыл сӕмбӕлӕн, фӕлӕ фонтантӕй дон нуазынмӕ бӕззы ӕви нӕ? Скъоладзауты ӕдасдзинад амалхъом адӕймӕгтӕн ӕххуыс ӕмӕ хъӕуты фӕндӕгтӕ. Ацы ӕндӕр фарстатӕм ӕркаст абон Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы республикӕйы цӕрджытимӕ фембӕлды. Алагиры скъолайы райдайӕн кълӕсты ахуыргӕнӕг Кцойты Мадинӕ ракуырдта се скъолайы раз светофортӕ баивын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ техникон уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Уый та тӕссаг у сывӕллӕтты цард ӕмӕ ӕдасдзинадӕн. Битарты Вячеслав бафиппайдта, фыццӕгӕм сентябрмӕ хицауад фӕндӕгтыл ӕдасдзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ кӕй сараздзӕн, уый. Цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн Ӕрыдоны фӕндаджы хай дӕр. Бынӕттон цӕрӕг Мыстулаты Алыксандры ныхӕстӕм гӕсгӕ, рынчындонӕй ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъоламӕ цы фӕндаг цӕуы, уый тынг ӕвзӕр у. Фембӕлды ма хаст ӕрцыд уынаффӕ, республикӕйы сӕргълӕууӕджы резервон фондӕй царды зын уавӕрты чи бахауд, уыцы бинонтӕн баххуыс кӕнынӕн ӕхца радих кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг фыццаг къорды инвалидӕн балхӕндзысты хъӕугӕ медицинон сынтӕг. Битарты Вячеслав зӕрдӕ бавӕрдта, цӕрджыты ӕппӕт фарстатӕм дӕр кӕй ӕркӕсдзысты ӕмӕ сӕ кӕй алыг кӕндзысты, уымӕй. Цӕгат Ирыстоны хицауад хатдзӕгтӕ скодта экономикон фарстатыл, ӕхсӕз мӕймӕ куыд бакуыстой, уымӕн. Сӕрмагондӕй ӕрдзырдтой, бюджет куыд дихгонд ӕрцыд, ууыл. Ӕфтиӕгты бӕрц у 11 миллиард сомы. Уый хӕрдзтӕй фылдӕр у. Уыцы иу рӕстӕг дефицит у 700 милуан сомы бӕрц ӕмӕ йӕ сӕхгӕдтой федералон къазнайы хцатӕй. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та Цӕгат Ирыстоны хӕс у 10 миллиард соммӕ ввахс. Афойнадыл фыст цы хӕстӕ не рцыдысты, ахӕмтӕ республикӕйӕн нӕй. Ӕмткӕй райсгӕ афӕдзы фыццаг ӕрдӕджы республикӕйы бюджет хардзгонд цыд куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ уынаффӕтӕм гӕсгӕ, бюджетон къабазы кусджытӕн цы мызд ӕмбӕлы, уыдон фыст цӕуынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ, нӕ республикӕйы уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ ахсынц дыккаг кӕнӕ ӕртыккаг бынат. Финансты министры фыццаг хӕдивӕг Зӕгъойты Алан ӕрдзырдта муниципалон бюджетыл дӕр. Хицауадмӕ курдиат балӕвӕрдта, цӕмӕй Мӕздӕджы районӕн радих кӕной уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Уый баст у бӕрӕгбоны мадзӕлттимӕ. Мӕздӕгыл ацы аз сӕххӕст уыдзӕн 255 азы. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ радзырдта, Абайты Васойы стипенди райсыны фӕткы цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдоны тыххӕй. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Сохъуырты Альберт та бӕстонӕй ӕрдзырдта, ведомствӕйы куыстуӕттӕ сӕхи зымӕгмӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, ууыл. Защиты В рамках подготовки КОЗП запланированы следующие мероприятия. Это подготовка 243 котельных, 249 километров тепловых сетей, 1784 километра водопроводных сетей, 1000 километров канализационных сетей, 173 километра электрических сетей и 2541 многоквартирный дом. На сегодняшний день все муниципальные районы республики в целом выдерживают плановые показатели по подготовке объектов. Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты ӕнхъӕлмӕгӕсджыты рад цалдӕр километры адӕргъвӕтин. Ныртӕккӕ цы кадртӕ уыд, уыдон не сфӕлдыстадон къорд систа цалдӕр сахаты размӕ. Хӕдтулгӕтӕн кӕрон дӕр нӕй. Шофырты бахъӕуы фондз сахатӕй фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уадзӕн пункт ахӕм уавӕрӕн ӕппындӕр ифтонгонд нӕу. Нӕй дзы хинайӕнтӕ, хи сыгъдӕг дарынӕн ӕмӕ гигиенӕйы домӕнтӕ ӕххӕстгӕнӕн фадӕттӕ. Адӕм хъизӕмар кӕнынц. Уый ма ницы, фӕлӕ тӕвды ӕмӕ ӕнуды бӕлццӕттӕ бавзӕр вӕййынц. Афтӕмӕй та се хсӕн ис сывӕллӕттӕ, ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕмты. Цӕгат Ирыстоны хицауад ӕххуыс кӕны амалхъом адӕмӕн. Зӕгъӕм, раздӕр республикӕйы экономикӕйы рӕзты министрад субсидитӕ лӕвӕрдта паддзахадон ӕххуысы хуызы. Фӕлӕ нырӕй фӕстӕмӕ уыцы системӕ аивдзӕн. Паддзахад дарддӕр дӕр амалхъом адӕмӕн ӕххуыс кӕндзӕн, фӕлӕ ӕндӕр хуызы, бӕлвырддӕр нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Мамайты Сергей дохтырӕй рагӕй кусы, зӕрдиагӕй дзуры иу ранӕй иннӕ ранмӕ ӕнцонӕй рахӕссӕн цы УЗИ-аппарат ис, уый тыххӕй. Кӕд ӕмӕ стыр нӕу, уӕддӕр медицинон уагдӕтты чи ис, уыдонӕй дӕлдӕр нӕ лӕууы. Ног кусӕнгарз медицинон иртӕстыты клиникӕйы ӕрӕджы фӕзынд, фӕлӕ йӕ куыстӕй иууылдӕр разы сты. Хӕсгӕ аппарат дан у фӕндзай у хӕрзхъӕд ӕмӕ фадат дӕтты дадзинтӕм кӕсын ӕмӕ сӕ дуплексон ӕмӕ триплексон бӕрӕггӕнӕнтӕ базонын. Тугдадзинты куыд тагъд згъоры, уый сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ атеросклеротикон ивддзинӕдтӕ раиртасын. Зынаргъ медицинон кусӕнгарз балхӕнын медицинон уагдонӕн сӕхи бон нӕ уыд. Рынчынтӕм сӕ хӕдзӕрттӕм цӕугӕйӕ та арӕх бахъӕуы. Тынг пайда у, пациентмӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы УЗИ-аппаратимӕ цӕуын. Ныр дохтыртӕн дзӕвгар ӕнцондӕр у, рынчынтӕн дӕр тагъддӕр баххуыс кӕнын сӕ бон у. Нырыккон аппарат балхӕнынӕн спайда кодтой паддзахадон ӕххуысӕй. 2016 азы нӕ клиникӕ райста паддзахадӕй ӕххуыс. Уыцы ӕххуысӕй клиникӕ балхӕдта ультразвуковой аппарат, кӕцытӕ хъӕуынц медосмотртӕ кӕнынмӕ. Нӕ клиникӕ ам йӕ бынаты уӕлдай ма рацӕуӕм организацитӕм, бон фӕкӕнӕм медосмотртӕ. Хадаты Георгий у амалхъом адӕймаг, паддзахадӕй райста ӕххуыс йӕхи хъуыддаг сырӕзын кӕнынӕн, иу ӕмӕ ӕрдӕг милуан сомы субсиди. Ныридӕгӕн сарӕзта фермӕ 506 сӕрӕн. Бӕстыхай у цӕттӕ, ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгарз дӕр дзы ис. Фӕлӕ цӕмӕй фос балхӕна, уый тыххӕй йын ӕхца нӕ фаг кӕны. Фермер йӕ зӕрдӕ дары, хицауад та йын кӕй баххуыс кӕндзӕн, ууыл. Мӕнӕ животноводческий комплекс вести искӕнун фӕндуй, фал нӕ равгитӕ нӕ хъӕртунцӕ уойбӕрцӕ. Уодзӕй си фондсӕди сӕри баст. Косӕн бунӕттӕ дӕр фӕффулдӕр уодзӕнцӕ, там архайдзианцӕ ма никки фулдӕр косӕн бунӕттӕ скӕнӕн. Уомӕ гӕсгӕ ба мӕнӕ нӕхуӕдтӕ нӕхе продукцийӕй алцидӕр куд кӕнӕн. Нӕ республикӕйы экономикон рӕзты министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй субсидитӕ дӕттыны системӕ ахсджиаг нал у. Ныртӕккӕ паддзахад амалхъом адӕймӕгтӕн ӕххуыс кӕндзӕн ног фӕткмӕ гӕсгӕ. Федералон ӕмвӕзадыл ацы ӕххуысы фӕтк нал кусы, ӕмӕ ӕппӕт паддзахадон ӕххуыс дӕр хизы, ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕстӕмӕ фидын кӕм хъӕудзӕн, ахӕм куыстмӕ, ома кредиттӕ льготӕты хуызы дӕттынмӕ. Ныхас цӕуы къаддӕр проценттӕ фидыныл регионалон организацийӕ ӕнӕмӕнг ӕххуыс райсыны тыххӕй, ома банкмӕ курдиат бадӕтгӕйӕ организаци хъуамӕ ӕхцайы ныхмӕ исты исбон ныууадза. Паддзахадон ӕххуысы ног системӕ йӕхи куыд равдисдзӕн, уый бӕрӕг нӕма у, фӕлӕ амалхъом адӕймӕгтӕ цӕттӕ сты ӕмӕ цымыдисӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ивддзинӕдтӕм. Арӕх ногдзинӕдтӕ амалхъомдзинады рӕзтӕн фылдӕр фадӕттӕ байгом кӕнынц. Биджелты Берта, Джиоты Николас, Суанты Алан, Александр Левченко, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуккаг уынджы 34-ӕм хӕдзары цӕрджытӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ ис, уый дызӕрдыггаг у. Сӕ хӕдзарыл сын рог дымгӕ куы ракӕна, уӕддӕр чи зоны мӕ ныккӕла. Фатерты къултӕ хъуына ӕмӕ уымӕлӕн нал фӕразынц, згъӕлынц, алырдыгӕйты дон кӕлы. Цӕрджытӕ дӕр уыцы тӕф ӕмӕ уавӕртӕн нал фӕразынц, се нӕниздзинад фӕцудыдта. Фӕлӕ цы фӕуой, хӕдзармӕ ӕркаст нӕй. Кӕд кӕлӕддзаг у, уӕддӕр ӕй ахӕмыл нӕ нымайынц. Фӕлӕ адӕм цы уавӕрты цӕрынц, уымӕ уӕхӕдӕг бакӕсут. Дарчиты Олеся абоны хуызӕн хъуыды кӕны, йӕ хӕдзары сӕрмӕ сау мигътӕ куы рбангом сты, уыцы бон. Йе фсымӕр йӕхиуыл йӕ къух систа. Ӕрыгон нӕлгоймаг йӕ цардӕмбал ӕмӕ йӕ хъӕбулимӕ ам цардысты, фӕлӕ сын сӕ цард фехӕлдта. Хиуӕттӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй-иу сӕ гыццыл чызгыл ӕдзух царӕй дон тагъд. Къултӕ хъуынайы бын фесты. Сылгоймаг йӕ цардӕй сфӕлмӕцыд ӕмӕ ӕд сывӕллон йӕ цӕгатмӕ ацыд. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм уавӕр сӕвзӕры хӕдзар ӕнӕцӕстдардӕй куы баззайы, уӕд. Фӕлӕ ацы дӕнцӕгмӕ кӕсгӕйӕ, уый зынтӕй уырны. Электрон тыхы телтӕ цӕхӕр кӕнынц, тӕссаг у зынгсирвӕзтытӕй. Уӕдӕ дыл исты низ бахӕцдзӕн, уый гӕнӕн дӕр ис, йе та доны бын фӕуыдзынӕ. Хӕдзары цалдӕр адӕймаджы фӕрынчын сты тарнизӕй, астмӕйы ӕмӕ онкологийӕ. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ сӕ сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадӕн дӕр тӕрсынц. Детей здесь не оставляйте? Ни в коем случае. Элементарно хотя бы замыкают все. Боюсь. Ам кӕддӕр уыд куыстуат Граны ӕмдзӕрӕн. Завод куы сӕхгӕдтой, уӕд дзы скодтой бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕдзар рагӕй уыд ахӕм уавӕры. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дзы никуы уыд ӕмӕ заууатмӕ ӕрцыд. Хъаст кодтой алыхуызон ведомствотӕм ӕмӕ организацитӕм, куырдтой сӕ, цӕмӕй сын сӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзар кӕлӕддзагыл банымайой, уый. Сӕрмагонд къамис хӕдзар уавӕрмӕ ӕркаст, фӕлӕ дзы хъӕндзинӕдтӕ не ссардта. Ӕнӕзонтиккӕй не рбахиздзынӕ мидӕмӕ, уже мӕнӕ къӕлидӕрттӕм рацӕугӕ къухнимӕ къалостӕ скӕнӕм. Ӕндӕр гӕнӕн дзы нал и. Мӕн ын цы кӕнын кӕнынц нӕ хицауад, алкӕмӕ дӕр фыссӕм, дзурӕм. Уыдысты комисси дӕр ма загътой, ацы хӕдзары и цӕрӕн. Кӕцырдӕм дзы цӕрӕм, уый ма нын бацамонӕнт. Фарста алыг кӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр бындурон цалцӕгӕн цӕрджытӕ цы фиддонтӕ фыстой ӕмӕ техникон лӕггӕдтӕн, уыдоны фӕрцы. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фиддонтӕ фыстой куыд ӕмбӕлы, афтӕ, бирӕтӕ ныр дӕр ма фидынц. Фӕлӕ ницы. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕн сӕ фылдӕр хай бындурон цалцӕгӕн нал фидынц. Администрацийы та скодтой сӕхи хатдзӕгтӕ. Ацы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ коммуналон лӕггӕдтӕн рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр нӕ фидынц. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ 500 000 сомы хӕс дарынц. Закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сӕ фиддонтӕй, сӕхи фиддонтӕм гӕсгӕ хъуамӕ кӕсой сӕ ӕрмӕст сӕхи хӕдзӕрттӕм нӕ, фӕлӕ мӕнӕ общий коридортӕм, это места общего пользования кӕй хонӕм, йӕ уыдонмӕ дӕр хъуамӕ сӕхӕдӕг сӕхи фӕрӕзтӕм гӕсгӕ кӕсой. Стӕй мӕнӕ капиталный ремонт кӕй хонӕм, йӕ уый дӕр сӕхицӕй бирӕ аразгӕ у, уымӕн ӕмӕ сфиддонтӕ сын нӕй. Пъланмӕ гӕсгӕ хӕдзары бындурон цалцӕгӕн куыстытӕ 2030 азы скӕндзысты. Гӕнӕн ис ӕмӕ раздӕр дӕр уой, фӕлӕ уый тыххӕй цӕрджытӕ хъуамӕ ногӕй бындурон цалцӕгӕн фидын райдайой. Хъуамӕ суой 90%, нырма уал 10% йеддӕмӕ не сты. Фӕлӕ цӕрджытӕ хицауадыл нал ууӕндынц. Фӕнды ма сӕ ноджы иу экспертизӕ скӕнын. Фӕлӕ уал уӕдмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг уынджы 34-ӕм хӕдзары цӕрджыты уавӕр нӕ аивдзӕн. Зыхъуаты Жанна, Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хӕлардзинады хӕдзары абон ӕрымысыдысты фыццаг дунеон хӕсты цы ассириӕгтӕ фесӕфтысты, уыдоны. Мысӕн бон фидаргонд ӕрцыд 1948 азы Иугонд Нациты Организацийы конвенцимӕ гӕсгӕ. Бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ацы адӕмыхатты минӕвӕрттӕй нӕ республикӕйы бирӕтӕ цӕрынц. Сӕ нӕмттӕ ӕрхъуыды кӕныны традици ныффидар ӕвдайӕм ӕзты. Ахӕм уынаффӕ рахастой, цӕмӕй абон скӕной мысӕн изӕр. Мысӕн изӕр ӕрцыди арӕзт ассирийаг обществойы сӕргълӕууӕгы хъӕппӕрисӕй. Мах куыд хӕлардзинады хӕдзар нӕ загътам, уый тыххӕй ма алы адӕмы хсӕн дӕр цӕрынц, сты нӕ хӕлардзинады хӕдзары. Сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕн. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта ӕрвылазон хӕрзаудӕн акци. Цӕгат Ирыстоны фӕллойимӕ социалон рӕзты министрад ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд «Быть добру» скъоладзаутӕн ӕххуыс кӕнынц ног ахуыры азмӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Ныхас цӕуы ӕххуысхъуаг бинонтыл. Дзӕуджыхъӕуы фондз стыр дуканийы сӕвӕрдтой хорздзинады къоппытӕ. Алкӕй бон дӕр дзы у скъоладзаутӕн тетрӕдтӕ, кърандӕстӕ, ручкӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр дзаумӕттӕ сӕвӕрын. Акци уыдзӕн августы кӕронмӕ. В этом году мы планируем задействовать все Ацы аз фӕнд кӕнӕм акци республикӕйы ӕппӕт районты саразын. Фӕнды нӕ адӕмы ргом фӕкӕсынхъуаг бинонтӕм раздахын. Махӕй цы аразгӕ у, уый кӕндзыстӕм. Фӕлӕ нӕ зӕрдӕ республикӕйы цӕрджытыл фылдӕр дарӕм. Фарон баххуыс кодтам 1500 бинонтӕн. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕм бирӕ кӕй сты. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, ацы аз дӕр нӕ республикӕйы цӕрджытӕ хӕрзаудӕн акцимӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕй нӕ ракӕсдзысты, ууыл. Нӕ горӕты сӕйраг парк Сабырдзинады проспект, Доны станцӕ, ӕрмӕст уыцы рӕтты ма ис нуазыны доны фонтантыл сӕмбӕлӕн. Раздӕр дзӕвгар фылдӕр уыдысты, ныр та стӕм сты. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ ма чи ис, уыдоны цӕрджыты ӕмӕ уазджыты ныры онг дӕр ма хӕрзад донӕй ӕфсадынц. Фӕлӕ дзы бирӕтӕ нуазын сӕ ныфс нӕ хӕссынц. Афтӕ сӕм кӕсы, ӕмӕ дон нуазынӕн уӕвгӕ дӕр нӕ бӕззы. Уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у ӕви нӕ, уый базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Нуазынмӕ цы дон бӕззы, ахӕм фонтантӕ нӕ горӕты ныр стӕм хатт ӕмбӕлынц. Историон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фыццаг ахӕм фонтантӕ фӕзындысты ромаг паддзахады. Ӕнусты сӕрты сӕ фенӕн ис ныр дӕр. Уӕлдай уарзондӕр сты Испанийы, Италийы ӕмӕ Францийы цӕрджытӕн ӕмӕ туристтӕн. Сӕ рӕстӕджы нуазынӕн дон цы фонтанты бӕззыд, ахӕмтӕ фӕзындысты Уӕрӕсейы горӕтты, Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Нӕ горӕты ӕппӕты фыццаг фӕзындысты революцийы агъоммӕ. Арӕхдӕр ӕмбӕлдысты сӕйраг парчы ӕмӕ проспекты. Советон рӕстӕджы дӕр сӕ кодтой, фӕлӕ уыдысты хуымӕтӕг цӕджындзты хуыз конд ӕмӕ дзы калд дон. Ныр уыдон дӕр сӕ фылдӕр нӕ кусынц. Цалдӕр ма дзы баззад. Абон онг нӕм баззад аст ахӕм фонтаны. Иуылдӕр сты тынг ӕмхуызон. Кӕрӕдзийӕ ницӕмӕй хицӕн кӕнынц. Фӕлӕ сӕ алкӕмӕн дӕр ис йӕхи истори. Зӕгъӕм, Рӕмоны фырты уынджы фонтан 25 азы размӕ фӕзынд. Уый дӕр хуымӕтӕджы нӕ. Ахӕм хуызы ӕрхъуыды кодтой ӕрыгон лӕппуйы ном. Уый йе мбӕлттимӕ бӕрӕг кодта, скъола каст кӕй фесты, уый ӕмӕ цӕугӕдоны аныгъуылд. Йе мкъласонтӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕртымбыл кодтой ӕмӕ йӕ хӕдзары бакомкоммӕ скодтой ацы фонтан. Ахӕм хуызы искӕй ном ссарын бирӕ горӕтты традици уыд. Фӕлӕ уӕддӕр арӕхдӕр фонтантӕ ӕмбӕлынц паркты ӕмӕ ӕндӕр улӕфӕн бынӕтты. Дзӕуджыхъӕуы канд парчы не сты, фӕлӕ ма доны станцӕйы дӕр. Ис дзы ӕртӕ фонтаны, сты донуатӕй цалдӕр къахдзӕфы фалдӕр. Адӕмӕн уӕлдай удӕнцой хӕссынц. Фыццаджыдӕр уымӕн, ӕмӕ сӕ дон у айдӕнау сыгъдӕг, уазал, нуазынмӕ бӕззы. Уый та уымӕн, ӕмӕ ацы фонтантӕм дон горӕты доны хӕдзарадӕй цӕуы, йӕ сыгъдӕгдзинад ӕмӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ та цӕст дарынц Роспотребнадзоры специалисттӕ. Бӕрӕг ӕй кӕнынц сӕрмагонд фӕрсудзӕн системӕты фӕрцы. Дон санитарон домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Водоканалы кусджытӕ доны хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕст дарынц. Къуыри ӕртӕ хатты алы рӕттӕй сисынц донанализтӕ ӕмӕ сӕ службӕйы социалон ӕмӕ гигиенӕйы мониторинджы фӕрцы иртӕстытӕ скӕнӕм. Уыцы хъуыддагмӕ йӕ цӕст дары паддзахад дӕр. Афӕдзы райдиан доны хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кодтой 300 хатты. Роспотребнадзоры бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дон ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕтты. Уӕдӕ адӕмы ӕнӕниздзинадӕн дӕр зиан не рхӕсдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиголаты Каринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕмӕ сыздӕхтысты Европӕйы ног чемпионтӕ футболӕй церебралон параличӕй рынчынты ӕхсӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ спортсментӕ фондзӕй бахаудысты Уӕрӕсейы иугонд командӕмӕ. Чемпион Чемпионат уыд Голландийы. Кӕронбӕттӕны нӕ бӕстӕйы командӕ фембӕлд Украинӕйы командӕимӕ ӕмӕ йыл фӕуӕлахиз. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы спортсменты Уӕрӕсейы иугонд командӕ бирӕ азты дӕргъы фыццаг хатт рамбылдта европӕйаг ерысты. Уымӕй уӕлдай ма цӕгатирыстойнаг футболист Гурам Чкареулийы банымадтой Европӕйы турниры хуыздӕр дуаргӕсыл. Европӕйы ерыстӕ рамбулын нын абоны онг нӕма бантыст. Ӕртӕ хатты фӕлвӕрдтам, ӕмӕ нын ацы чемпионаты нӕ къухы бафтыд. Алы къӕпхӕнтӕ дӕр рамбылдтам Европӕйы ӕмӕ дунейы ерыстӕ, Олимпиадӕ. Ныр нӕ бон у зӕгъын, хуымӕтӕджы цыд нӕ фестӕм, рамбылдтам, цы уыд рамбулинаг, уый. Европӕйы ерысты дзюдойӕ Таймазты Мӕдинӕ рамбылдта сызгъӕрин майдан. Турнир уыд Берлины. Ирон чызг хӕцыд 70 килограммы онг уӕзы. Рамбылдта италиаг спортсменкӕйы. Ерыс ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ тренеры амынддзинӕдтӕ зӕрдыл даргӕйӕ ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнгӕйӕ Таймазты Мӕдинӕ равдыста хорз техникӕ ӕмӕ цӕттӕдзинад. Ӕрыгон спортсменкӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ размӕ вӕры ног нысантӕ. Архайдзӕн дунеон чемпионаты. Йе стырдӕр бӕллиц та олимпаг хъӕзтыты архайын. Трудностей как таковых не было, но Тынг зын нӕ уыди, хъуыд мӕ раст хъуыды кӕнын, мӕхиуыл фӕхӕцын. Тренеримӕ рагагъоммӕ цы фӕтк сфидар кодтам, уый ӕххӕст кӕнын. Уӕлахизы фӕстӕ ме нкъарӕнтӕ алыхуызон сты: цин, сӕрбӕрзонддзинад, цы ма зӕгъон. Стыр бузныг мӕ тренертӕн ӕмӕ командӕйӕн. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Столф ТВ-йыл. Ӕз та уын зӕгъын, ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.